Nyob zoo sawv ntxov kwv tij phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no yuav coj nej mus saib kuv pab niam ua dab tsi rau noj sawv ntxov na. Ub, pab niam mas ua ib tais nqaij no hu cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Tais nqaij no mas ntsim kawg na. Ces peb saib kuv pab niam ua na. Kuv pab niam ces ob peb hnub no kuj rog tuaj thiab plhus kheev lam xwb. Koj niam koj kuj tham ob peb las rau cov phooj ywg thiab. Pab niam ces ntsia koob thaij ces cuag li os nyaj kwv tij yom. Ok, ces peb saib kuv pab niam kib cov nyuag nqaij dog dig no na. Saib cov nqaij no ces nqaij qaib na. Qaib lawm. Ces tuaj ua zog ces ntev ntev thiaj tau noj ib nyuag pluas xwb na. Ntau zaug nej cov uas nej pom ces nej tias ub, tuaj ces noj qaib li qaib, tej me tub me nyuam mas tshaib tshaib plab. Nej kuj comment tau ntau li no thiab na yom. Tiam sis mas tsis ua cas, qhov no ces kuv kuj thaij tej video no tso rau saud kom peb tau saib tau pom thiab, rau yav laus yus tau saib tias ub thaum yus hluas yus kuj mus ua tej nyuag koom ti ces nws kuj tau nqaij li no noj thiab. Ok, thiab yus mus ua khwv khwv ces yuav tsum noj na yom cov kwv tij na. Ces nej txhob xav li cas. Yog leej twg tsis tau caum kuv no ces nej ho tuaj caum kuv thiab nias lub subscribe rau kuv thiab. Nej ho nias like rau kuv thiab txhawb kuv dej siab na. Koj niam koj nrog lawv tham ob peb los thiab mas ub txhob mus ua tseeb nws rab cuag li nyaum nyaum li no na. Lawv tsis kam nrog txhua leej txhua tus tham li na. Kuv poj niam no ces ntshai koob thaij na. Ok, ib maub mov li no thiab lauj. Cov mov no mas nej saib mas dub nciab dab paug xwb na yom. Nqaij no mas tsw heev tiag li. Nej saib. Cov kwv tij phooj ywg, nej tuaj ces nej ho peb subscribe rau kuv thiab, subscribe nias lub đăng ký thiab like rau kuv thiab, kom kuv muaj dej siab ua tej daim video tuaj rau peb saib thiab na. Ok. Nqaij ces npau npau lawm thiab. Ok. Ces poj niam tab tom ntuav ntim na, ntuav ntim rau peb, rau wb yuav los noj mov rau sawv ntxov no ces ib pliag yuav mus ua hauj lwm lawm. Npau npau qab qab li. Ub, ntxim txob na cov kwv tij. Ok, es kuv tsuas los thaij zaj video li no rau peb tau saib tau pom xwb na. Ok, es lub sij hawm no kuv ho xaus zaj video li no. Thov sawv daws kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau saum Facebook. Nej cov uas tsis tau tuaj tiv tam rau kuv, đăng ký rau kuv los nej ho tuaj nias lub đăng ký rau kuv thiab na, kom kuv muaj dej siab thaij tej video rau peb sawv daws saib ntawm kuv lub neej. Ok, lub sij hawm sawv daws sib tag kis noj qab nyob zoo os.